Masoge mwancho muligiria karibu sana na ande ase episode ende iyo murobilio obwe ekebiro show nche nkoro kwa ensara Joseph Mose asense ya Facebook na YouTube boy gonyiranga na bokutu bwate buna Gatembe TV kisi asense media Facebook na YouTube na ande karwa kile YouTube gali subscribe like share na ande kwa weke comment yago karwa subscribe weke notification bell eri inde kero mirobili bune yiga egochia gochaka gusiri yago etire yako notify gusia kubwire kengerenga igentunkerega iga obwenerete koligeria now iki yatwalira mangana mange gochakira matemwa KCPE gochakira matemwa matanga ni kegima yo murobelio CBC grade 6 mba kolete amatemwa abo ase ikiyiga amangana agmo mangana GMO kwani usana sikiga amangana KCSE by the amatemwa KCSE ni wiki yiga achagete kocha Hustlers Fund timati sai kwa nyole Hustlers Fund amangana ko launch Hustlers Fund njako kanite ikiyiga asebono aibuni hustle ko metastar 254 hash whatever limit yago ere 250 limit yago ere 200 limit yago ere 50000 erinde kwanyora akaloni ayo spina yako kanite ikiyiga plus by the way ikiyiga tarehe 1 December nigo yarenge World AIDS Day yani tuko lienyamoleo ensengima na se county ya Kisi nigo yako kanta se ward yeveno alia se umheshimiwa Steve Arika asegeti kama kantuna Nyantrago Green Stadium drama njabe toro nama yako kantoro roba semi mbweru toro abantu mbaso metuwe mbali igorunga ki yo komenya bali bwate virusi biga byenyamuleo ngakimo komenya nenyamuleo bali bataranyora ntira kyubonete komenya elinde rio tange ko tanyole buruiro biga bwenyamuleo nabo igo ngaki ase amategali mubwenete komenya aye olivier n'uyuga obwate binyinyi ngaki ubonete kubaira ngaki mubwenete komenyana ubuna abantu abo mubune amateyemo elinde rio ntonyora egende tukuruka ngokonengeta stigma nako konengeta. All right, ayo spina yako kante ikiyiga lakini rendo nya weterete don't worry ngento kare twakatebire gali karoto twakakolere drama ali primary twakatebire nga ladies and gentlemen in front of you ensara Joseph Mose ready to present you a program, a show entitled Ekebiro. Relax, sit back and enjoy. So onya yonspia weterete ase ikiyingi mago chakera amangana KCP na nini wacha World AIDS Day una drama yabe toro mugavana nakwa nete ABCD umugavana alifungua roho na igorite nkoraga kwana abantu bagakwana gali abantu bakwana igoro ngaki abana besukuru abantu bakwana runa abantu bagotonera bakabande abantu bagesoke bagateba nga ntunturu alite but we want ABCD tutete to iruga na iga so ayons penya weterte to baisa gojali gekora show yekibiro nigeroro asengencho yogo koinyoria ayan donsi. Na by the way rero ntubwato mageni aiga ase studio ko kwanera amangana ayenya mulego se amangana yaiga airete a World AIDS Day to imanyia mange to semie to somie na to semie igoro ya mangana aitana ine oburuire ebwenya mulego magari tubure tukolia rero niga korokwa Daktari Nancy Atoni na tuko chikosanganere no coordinator ya mangana HIV and AIDS yani na coordinator ya mangana yenya mulego ase sub county ya Nyaribari chache county ya Kisi igongo chituturi gusanganere asense media ya kaberene ya gatatu kurenda sibono ikaransabu oike to baisa gusuka murobiri bwe kabiro ochakire now ekero to chakira esho yetu yeri tukulia rero by the way buno musache bintu mbiru takire gwa avoid elindo menya matuka mange bintu mbiru bwenete utabwenete gukora. Number 1 no korale nyombo tari wakana rent. Number 2 no koli ndagera otamaiti ase ya rukuru. I mean onyo muntu konyomete mukago gose umurugyo gosokire go Kigali uirana tomaiti besa guchikogore ndagera lakini uirana bwate nyama uirana bwate mugati uirana bwate all kinds of foods chirichingia ayota otari wa afford gosota otamwachi besa chikogora. Ikina kige ntokeria asa mangana yo omo CS wa mangana ye oboncholeria go se trade mose skuria go tayanga kobomo Kenya aibono kwa qualify ko be candidate ya makweli so onye goteto wa video makweli buno musacha number 1 to bese korale nyombo tari wa kana rent
especially nyumba y'omusubati gose nyumba y'omukungu gose nyumba y'omuntu uri ukagerete kobe girlfriend yawe onye turi kumwaka na don't sleep there to bese kurarora number 2 tekuri endagera otomaitinga ngai yagurukuru chances are endagera okori niyo musachonde. Pastor Joyce Matara tigatokareria ngani murabona abana baitaba mura mwatwere irumuna pausi etwere yani to kwa sauti ona abori mokunguga chise kinire ngoko rugasaide mchiro kiekoba paka chisanye kama komo kungu agenda alete ndage okoli endagera yabasaja bande otabwa sauti okole ile budget ogateba mongina gwakaneria amane ogwate mwayatemera tirana kubo abagata bandu mugata omongina batike kabu kenga niga koma agateba omongina pole gwasabali abana mutako konya nyoko gakya maene obotabanga bigemere moyenyo bayao negero yibinto byabantu takalera tiemere mo obali mo so maene bagaga bato amali kibasa usinga kimolengere na kibono molengere mwayiko rusebi ntege kabu yechire anya nkwangete kibasa kakibo ngokyo gotumia neti se byo begete goseregio yani okolye binto by'abantu otamanye tinga ibya. On the same note enjera tukiniria society yetu umusacha no muntu tutakiri korera no ankorokia mariga yani umusacha no muntu utakire koba rongumu umusacha no muntu utakire koba roju tali muntu kunya korera ovyo tali muntu kunya ko complain ovyo o ikikyabeiriga na by the way korengana na Pastor Joyce Matara umusacha no ne kerogo even on your deathbed bona abasongo bakotera tutakiri kunya korera ovyo. Pastor Joyce totebiango kyobona gotabereria makobanga nana munoma atabasacha munalete tabieme koko imwango kwore kabo musacha kamili takona kurangiria abana ku America rangeri nyasaye otabana ngo tiko mukungu inyugo yatenko butokane Yesu nago tigire nkeye muno musacha bobo magwa wo mukungu ane bara ndangeri chobu ndangeri nakora na taima tarata na kurangiria abana tanga na kondangeri mna mokao ora ntebya sogo tigebe into nyakori kanza maete takurangiria bana ntobwa timo kamba ni na borobwo karate imo kaga se binto bile umusacha debeja kurera ovyo umusacha no muntu okoba rongumu. Anyway akaratutikana nayo wiki yiga tarike yemo iyo wiki yiga yachage tumutinyo December kira butambe insengima nerituko limanyika litubona World AIDS Day yani rituko lienyamureo rituko rigangirigo nkikego korekana rituko riga ni ryukunyura gose ni ryokubwatana amo kurwania oburoire bwenyamureo inyura nga vision neroro gusamaro naronga guchimutuga iga tuchigutwara zero rate cy'abantu babwate nyamureo gose tuchigoseria oburoire bwiga elia kabere rituko riga ne rituko inyura bale basiria magimabo gwetera oburoire bwenyamureo elia gatatu ritukeriga naryo togochengera abanyangongo amashuja bali bamenyire no buroiro bwiga babo urwanirie segi kabisa yani babo stabilize ribuna bagoteba babo ikirie kerango gete buroiro bwo butari ko mu affect inchirende yonsi abantu bari besokirie bancheranire nga twakire kwenyora aigase tole nga kitokomenya etokunyo mariogo tutumeke gose tumenye chinchira chiria chibwenda takolengana na marago ya banyagitari irinde elio obugimo boito babuna kawaida igongo bachingira tole litukerio elia gatatu litukeriga abantu niko bagosomigwa iguru yo buroiro boiga bali batarabanyora basomiwa nga kiba kogendera komenya baitanga kuroro bali babanyore basomiwa nga kiba kogendera komenya amagima bakawaida asugo ugotumika amachiko na marago alia abwenete nabo igo sensitization yani okosemia abantu iguru yoburoiro boiga ase obwagare now ase mwako yiga county ya Kisii umujigo yo nigo koreka ntase geti Kenya Turago Green Stadium
imeye ward ya ibeno nigekora no mu MCA Steven Arika umanyika tabuna Steve Arika na abageni baikana tari na bange because yaringe a function ye county mo governor bwe county ya Kisumu Moske Paul Simbarati na rongo mageni bwesko bweli tukerio igento kyaringe ikiyago senaro choro nkiringa abantu niko bari gotebania oboene bwa mangana yani gechiko iko kyari korko gechiko now governor Simba nabwo tobosemia guche ase abasacha abali bakora bakabande babamerera mate lakini abande gaiga okora mukomo nta isbetibuya wanza gotona amandende chikoiteka kirase nonye gutete naye mukago kwa morabia musibi abaswahili babadanga pema ni pema ukipapema usipopema sio pema tena usonye kigo go confuse onye kigo go changanya abagotanga ukiona vya leo ujue vimeundwa ngakokolege ntikia umanye karosiri so liba gokoro musubati gokosego gokoro mukabande kalibiya kabegete biya kako kalingende tebuya umanyenga nigabekire buya kuri nyumba ari no musacho instead yo kumeramate na yegendo ire nyanchamo ugo nayo morosi abe bunotagete. All right, now mbara robali bakomera abana beskuru amate gabana barabunga kibawokara nga onye kurucho mwana bwe skuru as morale nere esenge nje uniform sonira mukago uniform bose nabo kwa morabno mwana bwe skuru nende kwa wako acha yao Omweshimiwa Steve Arika ngagero chamangana yega amangana igabana yata banga tigakoega omwana bwe skuru esenge nje uniform sonira mukago uniform babuji korangege ntekega tokende tokende kyao umugabana bwe county ya Kisii umuske Simbarati by the way nichinga kibonega totebanie kene ebisega sigimbire biorokiria se county ya Ikiga hapa na pale abantu bakorutana na mangana abantu bagoteba o kumenda hivi akero tokotebani umane totaliko bisana governor ninki kegenderet lakini bali barabakondama mwanje gake abantu abagende kondama manyabono bayibekaniramo nkurwani tole nyombe omuntu konyoro obis ogotibonga abasubati babana okwena na amarwaire otebi genda bona abantu bonjokanire senginje kibesa kurubanda amakuru kurulirinko korekambe imba wanjanga nabere gabana hey governor Simba wa anyway akarto ko da mangana yega ya World AIDS Day by the way nechinga ki bono iga chokotebani obo maene no bona mbolinga kale gukwanira enyamuro nigo yarengi etabu yani go yarengi gintu muntu atari gukwanira ase society gosase intubuna umugusi intubuna mwanyegetinge akarto ko kinano ni tuturuchenga gukwana lieta enyamuro nigo yarengi iginteke a big deal nigo yarengi iginteke sana muntu atari kunyara gukwana lakini korengana nawe nyegitari it's about time nichinga kiche abene abantu batebanye kemane onye no mwana gwo mwikaransi omutebe ABCD kekeriga umwiboli wikaransi omwana ogo it doesn't matter no mwana nyaruka no mwana mumura gosoma mu mwaba komate sonta to mwabo nichinga ke abantu bagatebanye kemane now obasemya ngobo igaborotwe ase World AIDS Day abana toteme abstain sex is sweet but it's sweeter karore in marriage abana beskuru to focus asa masomo nande kero ya happening kwa rere muri totarakora eyutari ero mwerio bwa amasomo abayibori baito mama na tata umwana ubere muri tekera skuru tigakomo pusha ende kunyomu onoro mugaka tigo mwana agonki umwana mitinyi yetakeire agendere skuru nonye to abstain diejo tia twaro partneremo obe faithful nere akarto guska mutwe by the way chinchirani chinyenge chiroro cyo goitembeba umubwekano nabokonye bikira match gocho munganye embeba nabokonye rigirie kemoni nyiminyo kenye bwa embeba naboko minyo sie kechi nyombo ti chama gachi onyetara ni nyomba bogeka paka soko nyikera
ni gati echinji nabo nyebekere sumu gose nabo kore tomotego ni chinjira chinyinge now n'abarimu gosaba science gose bari bagosomia ebinto ao mbabugate chi method ao chi analogies ase bari bamaitege songo kego bunanche mbabwate chinjira ao chiokorera egento yani nchera nero omonto akoresa egento gwakekora wakiwa omonto naba gotumeka omubwekano ntwakarosirie ebinyongo gose ntwakarosirie clay model clay ekinanti iga twabomba iga twarosie solar system twarosirie sase planet Jones pitwarose Earth Mars Jupiter na kiango timaitinga kwanya komanya boronge enchera eserikali ya county ya Kolemiremo mose we county ya Kisii omenega ntamuna Patrick Lumumba nigawo explain enchera county ya Kolemiremo gutumeka omubwekano bwe basi ebasi ekobogori abiria nkibwate nibwate conductor nibwate abiria nibwate makanga nibwate bali bako na chama city nibwate montereba na kiango Your Excellency, wewe ni kama driver ambao unaendesha bus ambayo iko na 5,000 employees. Na katika hiyo bus, Your Excellency, kuna conductor. Wewe unaendesha bus, kuna conductor ambaye anawakilisha kwamba watu wanaketi. Na hiyo conductor ni kama DG wako. Iko na stages 10. Kuna stage ya kwanza inaitwa trade, ya pili agriculture, ya tatu revenue. Sasa katika hiyo bus, Your Excellency, conductor anasema simamisha bus, nauli imeisha, wanakataa. Katika barabara kuna mtu anaitwa CS ambaye kazi yake ni kuangalia kwamba wale watu wanafika katika stage yao. Sasa huko ndani kuna watu walevi, kama ofisa wa serikali kuna wengine walevi, wengine wanapiga kelele, wengine wanapiga porojo, na wewe unaendesha bus. Na sasa katika wakati huo iko board wanaendelea tu kuingiza passengers ndani, County Public Service Board. Conductor anasema basi imejaa, governor anasema hii basi itaanguka, lakini wanaendelea tu kuingiza. Na CS yako hapo kuwakilisha kwamba hao watu wanawekwa huko juu, wengine wanawekwa chini ya viti, wengine kwa board. Hiyo ndio kazi ngumu ya governor ya Kisii. Alright. Again, thank you ase egeswahili gose ase fasi abari gukirukanga nkibwate mana feature yani nkibwata mana gete meaning nero ingawa visit for example nabagote unga montaka chikoibe suguma libaga agoturende ande mambia chanyore yasobokira nandanya gotua era kaenda kasimora akaenda ne umugomba bwense akaenda ne kemerikeri yonse mambigo chikwira nanda chikoibe suguma kanyora te yasenga chasimorete. Alright, omonche murigeria karto chikondo mutimoko asenseme yiga entangani yo murubirio obwe kebiro nigongo komanyanga omugeni tubiri tukulia lero ase studio buna tokoirana nigamenyeka tubuna Nancy Atoni daktari no umucoordinator bwa mangana HIV and AIDS ase sub-county ma ya Nyariba richache nero tucho sangali tukulia lero gotwari obosemia nabo igo obomanye boime mono kubwatekana no borwire oboiga tusangenera mange nabo igo anyare kuiranirie noena maborio alia oganetie ekoboria ae ase Facebook mbwate una ensara Joseph Mose boigo na YouTube nabo igo inyuraga nabo gotubwate boigo una Getembe TV Kisii asensemo ya Facebook nabo igo YouTube search goseri ya Getembe TV Kisii subscribe like share na ndibeke comment yago obeke kengerekeria elinde lio togweterwa nemeroberio yaito nabo download the app ya Getembe FM asensemeria ya Google Play Store kuse Google App Store app yinkego konya app yigeni konya asesi miago yakoboko nabo tekere meroberio ya Getembe FM yonsipi nande nabo schedule ngonyo wale kuganyete omoroberio gete otaraika ani go schedule gali ase app eria kwanyoganya esimi yago yokanga gotebiere nga chinsa chiri chekire umorobirio ogete ochakire yapo yene gotumeka chi bundles chinkemono no naso kwenye download ko bwata 3MB chok imagine 3MB kwenye download to baisa kosuka tukoirana koirana to daktari Nancy Atoni tukwanira mangana aye enyamura nchekuru kwa Sara Joseph Mose morobero no bwekebiro.